Il est bon de louer Dieu. Alléluia. Il est bon de louer Dieu. Alléluia. Il est bon de louer Dieu. Alléluia. Oh, louons-le. Alléluia. Oh, louons-le. Alléluia. Il est bon d'élever Dieu. Alléluia. Il est bon d'élever Dieu. Alléluia. Il est bon d'élever Dieu. Oh, élevons-le. Oh, danke, Vater, danke. Oh, merci. Akpena mau se katato. No mi yun kemi bala sele fiere ekbeari. E ni mau benyala. Mau benyare ele veverina akbeto. Mau benyare e yela namila yinko. Mau benyare e ni lo gare ke va ni bandi le fio yone be Yesu Kristo. Non vigno. Dadanye fofonyo. Mi sitiere. Ni miaka ke mi apo mu mi réveiller. Sinon, agbeto le trop bois mais agbeto. Vama ou penya meke enyi 50 tonami. Ne ma ou le umeri. O ma bano von. Ne si ade ke yo le wari. La no yinkono. Ma wure ben lonre e ye nanare ye mi dinasi bibla. Ma ou ben lon e ye nanare yo la nyam ke le bibla me. No vinyen bak ne bibla si bebere hike me toninio. Ma ou bere me nya subo yele. Bon me ou nya tepe me. No obere nya subo yele bon me. Nous devons bien fond le bonbon mion. Bonbon mère. Et yé mi la sen moulé. Que be mi la nyam ke le jolé hi ya mia. Non vigno non semble bonbon me ware. Ak be to la bleu. So ti ole hame mo le hame. Ak be to la chakole hi ya mi. Ano clever. So ti won ware. Secte be to ti o subon. Amedole kou e gabe bonbon le la menon. Nou ya file ko pere. E gab o so la te. O itotia e gabe nou ko le kou menon. Nko kakae. Na mede ne ma yu e bere. Ne va pompona du kwa. Ne pompona ebe viware. O mu yu e bere. Ne va joga la mosio. No ni pastor nyanya o. Yo nyabe ma obe nyae jak blona mere. Jak bloma obe nyana me be a hogale a mesio. Alors abe ato kwira ra meto. Fia mere kere o dona kwira. Fia nu nare ne neba mechare ne hunku ne ba nyam kere bibla me. Ma obe mveve mere. Ekbeere. Ni cité. Ma obe mveve. Ma obe lon kebe leva hi ya mere. Et y nare et biare ntam nyam ke de bible amia ye amere mato cité la benobe yava blemo mi le du ya mere e mo le jokuti piti voir ne ma wum la si o wade von la do yo la ti home yo la no butame bele ben kele jore jo la no butame bele hosibe no be yente la towe Adje ne ma ou la siwa e ye nya pension ma ou re e po ani gban avec begle ke bebe do mi va fie e nya bele ne mi va fie re e do mi fare do yen tobe no wo meti ma ou vonore no vinye dadani nke ti o va le von fifio ma ou mouvono ne mo bon la si o ware nsela no si o e emberi passa Bible do ma un tore agba bebe ni ne on le signale pepe le Bible comme on le sait comme bio ma ou re elagbe ma ou mi pe o ma ou mi nyati o ma ou mi nyinde o ma un to lagbe elade e mun que on le sait comme non
na no home o la pe home pompo ba ko la pe mawo are mawa gbagbe mi gba no buibe no me ne ihe ya me toji o mawo are esprit ye beni ye ni ne kebe wo chan esprit ape esprit wa de nous se beni nenyi mawo be nya trova ape esprit o meari ora no po nuere ora no se nuere no vi mbabidi gamen po ino mbabutame enu siare ele ne fi ko lo po be nu sen le si le ware anya be mawo be nyam le la me no ne me mawo be nya la si ware nsen la no asi o pe ne mawo don le ya fi de pepe o nsen la no asi o ne on to si tebe e va ekla e ni ade la fide be ya ni pasteur ya yi fi ele ke mawo be nsen la si o le wudoko agbeto la wo balo vone mawo don ware et là on dit ça des gommes dans la Bible là mais yo là non c'est ça des gommes yo la nyabe no bedi hein 50 y a des mauvais paroles là elle a activé les yémé elle ni elle il sort de vifi il la to y fier que ne mauvais nya la si ware hein o ma bavon non vigne da dernier fofonion mi font a me beble sous bon le monde yame me beble sous bon le monde yame ni ben obere te bola ni eni adea ola yi sukulu gande te gwema ola choisi o allo ola ya fide alors va no bobona me de ka be amora choisi o be oni pasteur maou ye dona me pasteur na gbetodo pasteur ne agbetola do pasteur ale maula beleno wonto ke boyere amene ke chan e chan mau be sele na menea e la do pasteur wonto chon la nyala pe bobome wono vigne a pare moi no wonto be ya yisukulu la fide alors amene la fie nu be no bele ke pasteur wona le ko sona re o le ton beleme ma wari esprit est béni il faut que celui qui l'adore avec la suboma wari ba subuele nyatepe ku bonbome biblari arlen ne assez gomme que buena mano pompo ne se noa gomme o va le pompo ari non vigne o la coule exprimer ne nyile o se gomme ari parola de e nyal avec fona me le bonbon ya ma ube parola de e fona mi de bonbon e nana de ye mi nona nse nona mi asi le bonbon me ne o la se le bonbon me ari dababare ne ale ma ube nya baba be yele ya fide be yemle senya gomeo o le glonya o ton yi pobe no be o amonya popo le fie unu amo waleke amo dunanu le fie amo ona leke o na pati kunu le tochi alo ni anti e le tochi ado no vinye bible re eni towe ma wu ngono leta beni e ma ngono no le bene o la po de deme le Yesu Christ o ben come amen.